jet ai nawku daw jau lam ngu hpe dai ni bai myit mang sa wa na re. Rai gaw, anhte mungga hpe jawm myit mang ai lam hta e npawt shatai ai chyum daw i lahkawng hpe lata da hku re. Yawhan a kabu gara shiga daw ba 4, daw ji 21 kaw na 24 re ai. Daw ba 4 daw ji 21 kaw na 24 re ai, ngut jang Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 12 daw ji 1, ndai chyum daw lahkawng kaw rawng ai mungga hpe madung dat na anhte jawm myit mang sa wa na re. Rai gaw, shawng nnan Yawhan kabu gara shiga daw ba 4 daw ji 21 kaw na 24 hpe shawng hti rai na mungga hpe jawm myit mang sa wa ga. Yesu gaw, "Numsha e, nye a ga hpe kam u, ndai bum e mung n rai, Yerusalem mare e mung n re ai, Wa hpe nawku ai aten gaw du na ra ai. Nanhte gaw tinang n chye ai hpe nawku myit dai, anhte chyawm gaw tinang chye ai hpe nawku ga ai. Kaning rai nme law, hkye hkrang la ai lam gaw Yuda amyu hta na rai nga ai. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw du wa na ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shingrai nawku ai ni hpe tam nga ai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai. Shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Matut na Roma daw ba 12 daw ji 1 hpe anhte matut na jawm hti ga. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Ndai chyum daw lahkawng yan kaw, jet ai nawku daw jau lam ngu ai hpa baw re ngu hpe san sha tsun da nga ai. Dai ni shinggyim masha ni hpe Karai Kasang galaw shangun mayu ai kaw, law law nga, rai tim Karai Kasang ra dik ai lam gaw shi hpe nawku daw jau ai lam re ai. Karai Kasang n ra dik ai lam gaw, shi hpe n nawku ai sha, kaga garai shachye hpe nawku ai lam re ai. Dai majaw, mi anhte kahti galai kaw hti ai, tara kanu 10 kaw, nambat langai kaw hpa baw re ta? Ngai hta kaga garai shachye hpe hkum naw. Karai Kasang n ra dik ai gaw, kaga garai shachye hpe naw ai hpe n ra. Karai Kasang ra dik ai gaw, shi hpe nawku ai hpe ra ai. Dai majaw, Esaia laika daw ba 43 daw ji 7 hta, nye a arawng sadang matu ngai hpan da ai hte, ngai hpajang nna galaw da ai ni langai hte langai hpe woi wa marit. Dai ni Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan da lam hta, yaw shada lam kaba dik ai gaw, shi hpe nawku nna shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, dai re ai. Dai majaw Karai Kasang hpan da shaloi yaw shada ai, shi hpe nawku daw jau na ngu ai dai hte shai wa shaloi, shinggyim masha ni gaw manu grau ngwi grau ngwi yawm mat ai. Shanhte hpe hpan da ai a hpung shingkang dai ni hte ni yawm mat ai. Dai ni anhte mungkan ga hta anhte rung ai, lang ai, arung ai rai ni mung, yaw shada lam nga i, majoi yaw shada lam n nga gaw hpa mung n galaw da. Ndai sound box, shi hpe galaw da shaloi yaw shada lam nga. Ndai sound box gade tsawm tim, gade kaba tim, n ngoi sai nga jang gaw, shi hpe galaw da yaw shada lam n hpring tsup mat sai. Tang gaw, na jang kabai kau ra sai. Kaga hku gaw mai gaw mai lang ai, ndai sound box hpe n ngoi tim, punghkum ni shatai, kasup ma ni dun hkawm gaw, mai gaw mai, rai tim, dai gaw sound box na manu n rai mat ai. Dai ni shinggyim masha mung, kaga gaw mai gaw mai galaw, rai timung, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam n nga sai nga jang, dai shinggyim masha gaw mi kaw na hpan da yaw shada lam n hpring tsup mat sai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe nawku daw jau ai lam n lu galaw mat ai shinggyim masha ni tai nga na hpe shi n ra ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, ndai Israela ni gaw Egutu mung kaw e mayam yam mat wa, pru mat wa laika kaw anhte yu dat ai shaloi, aten hpring amu galaw sha ra, mayam yam ra. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe, shi hpe nawku na matu hpan da rai timung, hpang e lam dam mat wa shaloi gaw, Israela hpe bai lata la, shanhte hku na shinggyim masha ni yawng yu la na, masha gara hku tai na ngu hpe bai sharin ya na matu shi lata la. Rai timung, Israela ni gaw bawng dung mat wa i, Egutu kaw mayam yam mat wa shaloi, Karai Kasang hpe laban nhtoi du tim nawku na matu n mai byin mat wa. Dai majaw Karai Kasang dai hpe n ra ai. Dai majaw Mawshe hpe, lawan wa hkye la u, dai Egutu kaw shanhte ni ma law law shangai ai. Lusha tsawm lusha, rai timung, n lu galaw gaw, wang lu wang lang Karai Kasang hpe n lu nawku mat ai. Dip up dip sha katut mat ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe Hparao hpe sa tsun shangun ai shaloi, ndai Israela ni hpe dat dat u, shanhte pyaw pyaw nga mu ga, nga n tsun ai. Nye a amyu masha ni nam e, nye a matu poi sa galaw mu ga, shanhte hpe dat dat u. Nye a amyu masha ni htaw nam kaw ngai hpe sa nawku lu mu ga, shanhte hpe dat dat u. Nye a amyu masha ni htaw nam e ngai hpe sa daw jau lu mu ga, nye a amyu masha ni hpe dat dat u. Dai majaw, Israela amyu hpe Karai Kasang gaw Egutu kaw na hkye la ai, lawt na matu ngu shaloi gaw, shanhte pyaw pyaw rai masha ni dip up dip sha kaw na sha lawt na matu hkye la n re. Karai Kasang yaw shada lam gaw hpa baw ta nga jang, shi hpe wang lu wang lang nawku daw jau lu na matu, nam e ngu lachyum gaw, Egutu kaw na htaw nam de sa Karai Kasang hte hkrai hkrum na e, asan sha nawku na matu, dai hpe sharawng awng ai re ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Israela ni hkye la ai, shi hpe n kam nawku wa jang, bawng bai dung shangun ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw majoi pyaw na matu hpan da n re, shi hpe nawku na matu hpan da re ai. Israela ni gaw dai hpe chye ai. Anhte a asak hkrung ai ngu gaw Karai Kasang hpe nawku ra, shi hpe n nawku jang, katut sha ngu hpe shanhte chye ai. Karai Kasang mung chye hkra galaw. Rai timung, hpang daw hpa baw byin wa ta? Israela ni gaw Karai Kasang hpe masu sha, tengman ai n lawm ai hku masu sha ai. Karai Kasang hpe tawun chye ai myen hku nga yang gaw, htung alai hku sha nawku ai, ngu nna Karai Kasang nawku jawng kaw sa ai, grai sa pyaw ai. Rai timung, shanhte hpa baw ni sa galaw taw nga? Karai Kasang a nawku Htingnu kaw pyaw lung pyaw lang, gat ni sa dut sha na an taw nga. I, htaw grai tsan ai kaw na ni sa wa ai. I, kamsham ai ni, dai ten na Israela ni, Yuda masha na gumhpraw ni hpe amyat htuk sha ya. I, shanhte na gaw, htaw gat, kaga gumhpraw gaw nawku jawng kaw alu n mai bang ai da. N chyoi pra ai majaw, dai majaw gumhpraw ni galai na she, ndai she chyoi pra ai gumhpraw re ngu na, galai sha na amyat htuk sha. Htaw nta kaw na la sa wa ai, i du sat, sagu ni n mai, nang kaw hkungga n mai nawng ai, dai n chyoi pra, dai majaw nang nawku jawng na mari la ra, ngu na dai kaw amyat htuk sha. Dai majaw Mahte laika daw ba 21 hta e Madu Yesu gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai nawku Htingnu hpe sa wa shaloi, shi grai sa pawt. I Mahte laika daw ba 21 daw ji 12 kaw na yu dat ai shaloi i, dai hpang Yesu gaw nawku Htingnu de shang nna, dai Htingnu kata e rai dut rai mari ai ni hpe shaden kau mu ai rai nna, gumhpraw byan ya ai ni a ku ni hte hkrudu dut ai ni a punghkum ni hpe kanawng kadawng kau ya nhtawm, nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na mu ai, nga nna ka da nga timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai majaw, kalang lang gaw nawku jawng sa de n ram, nawku jawng kaw sa du ai de n ram. Hpa baw sa galaw ngu mu ahkyak ai. Ya ndai ni Yerusalem nawku Htingnu kaw nan sa taw nga, rai timung, shanhte gaw majoi mi Karai Kasang hpe sa masu sha ni rai taw ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw dai hku majoi sha nawku daw jau ai hpe n ra ai. Dai majaw, Yesu gaw ndai Samari numsha hpe hkrum ai shaloi sa tsun, Samari numsha mung shi law sha gaw makam masham nga ai hku na shi myit la ai. Rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi, n jet ai nawku daw jau lam hta hkan nang nga ngu hpe Yesu gaw sa madi madun ai. Anhte yawng Sunday school mau ngwi kaw na na ga i, Samari numsha hte Yesu hkrum ai lam, Yesu hka hpyi ai, ntsin hpyi ai, nang Yuda la she re mi ngai hpe hpa na hka sa hpyi lu n ta, tsun ai. Hpa majaw Yuda ni hte Samari ni ga n shaga hkat ai. Lahkawng yan gaw Karai Kasang hpe gaw nawku ai rai timung, ga n shaga hkat ai, hka pyi n hpyi lu hkat ai, tim Yesu gaw hpyi lu ai. Dai shaloi Samari numsha gaw shi tsun ai, ndai, nang hpe hka jaw na, nang hpa rai ngai hpe hka sa hpyi taw nga ai. Shaloi Yesu hpa baw tsun a ta? Ngai hpe ntsin jaw lu e nga nna nang kaw hpyi ai wa hpe nang chye u taw gaw, nang shi kaw hpyi nna shi gaw nang hpe hkrung ai ntsin jaw na myit dai. Ya nang, ngai kadai re chye gaw, nang hta ngai kaw hpyi na rai nga, ya nang hpe hpyi hpe nang mau taw nga. Numsha gaw, Madu e, nang ntsin ja na rai hpa mung n lu ndai, hka htung mung sung nga ai, dai re ai majaw, dai hkrung ai ntsin gaw nang kanang na lu a ta? Kanang na lu na a ta? Ngut nna, Samari nga tim grai arawng la hpa law law nga, ya tsun taw ndai hka htung ndai mung, Yaku a hka htung wa re lu. Dai majaw, makam masham labau grai chye ai shi. Shaloi Yesu gaw, ntsin ndai lu ai wa kadai mung hpang bai gara na ra ai, ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai. Dai ni tsun ai i, shing rai dai numsha, Madu e, ngai hpang e hka n sa ja ra hkra, dai ntsin chyawm jaw yu le, nang tsun ai chyawm grai hkrak rai nga. Yesu gaw, na madu wa hpe naw wa shaga yu, shi hpa baw tsun, ngai madu wa mung n lu mi. Dai shaloi Yesu hpa baw tsun ai, re, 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 ya nang nga ai madu wa, nang na madu wa n re, nang la manga ting lu yu nit dai, ya na la gaw na madu wa n rai lit dai, tsun ma shaloi, shi masu da, shi makoi da lam ni Yesu mahkra chye kau ya. Lachyum gaw Yesu hpe n mai masu ai ngu hpe, ngai yawng chye ai, nang hkum magap taw. Dai gaw, law law tsun ai gaw, mi anhte hti ai Chyum laika gaw, Yesu gaw, hpa baw tsun a ta? Samari numsha gaw shi jaw ai lam hpe tsun taw nga. Woi, anhte gaw, Mount Gerizim ngu ai, i, dai bum gaw, Samari hte Yuda ni gaw nawku shara n bung ai. I, dai majaw Samari ni mung anhte na nawku shara she grau jet ai. Yuda ni mung anhte na nawku shara hte grau jet ai, ngu nna, shanhte n htuk, i, ga law hkat ai. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, dai nanhte tsun ai Mount Gerizim ngu dai bum kaw ma n re, Yerusalem kaw ma n re sha, Karai Kasang hpe tengman ai hte wenyi hta nawku na aten du wa ra ai. Dai nang kam ai makam, nang manat ai dai hpe hkrai hkum jum taw nga u, dai tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ni, tengman ai hku, jet ai hku nawku daw jau mayu ni gaw, wenyi hta chye nawku ra ai. Lahkawng gaw tengman ai hku chye nawku ra ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw ndai sha rai na re, jet ai nawku daw jau lam ngu gaw, nambat langai gaw wenyi hta chye nawku ai ni hpe tsun ai re. Lahkawng gaw tengman ai hta chye nawku ai ni hpe tsun ai re ai. Nang gaw wenyi hta nawku ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai ta? Karai Kasang gaw wenyi re da, dai majaw, Karai Kasang hpe nawku ai ni gaw wenyi hta nawku ra ai, ngu tsun. Ya Yuda ni hte Samari ni gaw wenyi hta n re sha, nawku jawng kaw sa nawku taw nga. Dai majaw, ndai Yuda ni gaw akyu hpyi yang pyi Yerusalem nawku Htingnu gara de re ngu hpe yu nna, dai de man yawng nna shanhte gaw akyu hpyi. Hpang shanhte shadu ai gaw, Yerusalem nawku jawng kaw sha Karai Kasang nga ai majaw, akyu hpyi yang pyi naw shading la rai na she, dagu hpyi ai hku rai na i. Anhte bukta ni hpawng mu mu jang, dai de shading na galaw hpa. Hpa majaw location ngu ai, dai shara hpe shanhte gaw madung dat ai. Dai majaw shanhte gaw, Yuda ni gaw Yerusalem kaw n du ai naw ni gaw n sawn ai. Hpa majaw, ndai Yerusalem nawku Htingnu, ndai shara, ndai bum gaw, Isak hpe nawng jau ai shara re, Shawlumon a nawku Htingnu, i Shawlumon gap da nawku Htingnu, Karai Kasang hpung shingkang nga shara re, Meshiya up na shara, Yerusalem. Dai majaw, ndai kaw na, ndai kaw du na nawku yang she, Karai Kasang hpang de hkrang ai, ngu na, shanhte dai hku hkam la. Maga mi hta Samari ni gaw Mawng Gerizim ngu gaw, Yerusalem kaw na mai 30 tsan ai gaw, dai kaw she re ta, Abraham ni, Yaku ni hkungri galaw gaw, dai Mawng Gerizim kaw she re, ga shaka la, ndai kaw re, Noa sanghpaw wa hkring ai, jahtum e, wa mara taw sha mung, dai kaw re ai majaw, anhte na she hkyik ai. Dai majaw, Yuda ni hte Samari ni gaw lahkawng yan, anhte na nawku Htingnu she, anhte na bum she, grau chyoi pra ngu na, shanhte myit ai gaw dai hku myit na, nawku daw jau ai. Yesu tsun ai gaw, dai bum, ndai bum n re, Karai Kasang gaw wenyi re ai majaw, tengman ai, jet ai nawku daw jau ni gaw, gara shara kaw timung, nawku daw jau chye ai ni rai ra ai, ngu hpe tsun. Ya kalang lang anhte mung, ndai shara kaw sha nawku daw jau ai i, nkau mi nawku jawng kaw du jang she, makam masham grai shangang la na, nawku jawng kaw gaw sagu kasha tai tai na, grai myit su ai la i, nawku jawng kaw na le re hte kaga rai mat wa i, sagu n rai mat, bainam ni rai mat wa, sharaw ni rai mat wa, shara mi kaw sha, Israela ni dai rai nga, Yerusalem du ai shaloi gaw, grai chyoi pra ai hku hkam sha na, kaga ten hta gaw n chyoi pra, sak hkrung lam n di n da rai mat. Dai majaw, ndai shara hpe madung dat nna, nawku daw jau ai shaloi gaw, jahkring mi sha rai mat. N jet ai. Ndai gaw Karai Kasang n ra ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai, Karai Kasang gaw wenyi re ai majaw, shara magup nga ai, shara magup nga ai. Nang amu galaw sa kaw mung nga ai, nta kaw mung nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte nye mying ningsang hta, lahkawng masum hpawng de tim dai kaw ngai nga ai. Wenyi ngu gaw shara magup, anhte hpe yu taw nga, dai hpe dum nna nawku daw jau chye ai ni tai ra ai, ngu hpe tsun nga ai. Dai majaw, nawku jawng kaw sha n re, nawku hpawng kaw sha n re, shara magup, aten shagu, shara n lata, aten n lata ai sha, Karai Kasang nga ai ngu hpe bang da nna, nawku chye ai dai she jet ai, wora bum, ndai bum n re ai, aten shagu, Karai Kasang gaw mu nga ai, yu nga ai. Dai majaw, nawku Htingnu de ja gumhpraw law law hpai sa nna sa nawng jau ai dai hpe, Karai Kasang dai hpe sha yu ai n re. Dai nang hpai sa wa ja gumhpraw, gara hku tam wa, masu na tam wa i, lagu wa i, n hkru n kaja bungli galaw na la wa i, Karai Kasang gaw hkan yu taw nga, Karai Kasang re. Dai majaw, wenyi hta nawku daw jau chye ai ngu, ndai re. Dai ni, anhte kamsham ai ni, Karai Kasang hpe myit ai shaloi, ndai nawku Htingnu kaw sha Karai Kasang nga n re, anhte asak hkrung lam, shani shagu Karai Kasang yu nga ai, lawm nga ai, ngu ai hpe myit kraw kata kaw bang da nna chye nawku ai ni tai ra ai, ngu hpe tsun nga ai. Lahkawng ngu na hta, tengman ai hta nawku na nga jang, n masu ai sha, chye nawku ra ai. Shinggyim masha gaw kaji yang n chye masu ai. Rai timung, Myit su u ga ngu na sharin sharin ya jang gaw, myit gaw n su na masu sha chye mat ai. Anhte ya gaw jawng lung ai ma kanu kawa ni hkrai re ai majaw, kalang lang anhte yup jan law na ma ni hpe sa sa hpang hkrat, ngai mung dai hku byin. Dai shaloi gaw ma ni hpe, ya jawng tinang hpe masu wa jang, tinang hpe n ra. Ngai hpe hkum masu nga, nang masu sharin ya kau sa gaw, nang hpe bai masu bai n ra. Dai kaw na, shada masu hkat ai n re, kalang lang tinang tinang hkum mung masu na, Karai Kasang hpe ma masu chye ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw dai tsun ai. Mahte daw ba 15 daw ji 7 gaw, sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Karai Kasang hpe nawku ra re gaw chye, rai timung, myit kaw pyi n rawng ai sha, n-gup n-ten hte sha, hkungga masu na, Karai Kasang hpang de sit shang ai. Dai ni anhte Karai Kasang a man de sit shang ai shaloi gaw, n mai masu ai, tengman ai hku sit shang ra lam tsun nga i. Ndai gaw Karai Kasang ra ai asak hkrung lam re, dai majaw, myit masin kaw n rawng ai sha nawku daw jau lam gaw tengman ai lam n lawm ai. Myit masin kaw na lawm yang she Karai Kasang ra ai, da sawt ai. Dai majaw, Israela ni gaw n nawku na Karai Kasang pawt ai n re yaw. Nawku ai, rai timung, myit n lawm ai, ta wun chye ai galaw. Dai ni sara kaba Tek Kyen Hpe laika hta, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung hta, moi nat jaw kaw na galai shai wa ai generation dai ban ni gaw makam grai jet ai, da. Nawku jawng sa yang mung, kaja wa nan myit masin hte sa. Rai timung, dai nat jaw kaw na galai shai ai kaw na, anhte gaw kanu kawa Hkristan kaw na, anhte bai Hkristan kaw na, dai kaw na Hkristan bai rai na, ban, Hkristan tai ai ban na wa magang, anhte makam gaw n jet magang re ai. Hpa majaw, kaji kaw na nawku jawng sa, nawku jawng sa, man taw majaw sa she rai mat wa. Myit kaw na n rai mat wa. Moi na ni gaw nawku jawng sa na ya, anhte American ni hte anhte Jinghpaw ni loi shai gaw, American ni gaw nawku jawng sa na nga yang, nkau American ni chyawm grai shakya na, atsawm sha bu hpun na sa, moi ngai lung wa jawn maka ta na nawku hpung gaw, kama ni mung lu wa, atsawm hkrak rai na, myit masin hkum hkrang mahkra hkyen lajang na nawku sa. Nkau American ni bai rai jang gaw, ai, myi man pyi n myit ai nawku jawng sa wa i, kam ai hku sa wa, ngut na, ngut mung n ngut shing bai wa mat ai. Dai majaw, makam masham ngu shaloi gaw, dai ni anhte gaw one set mung nawku sa na shaloi hpun na ngu na, nu num ni law law mari hku ngai chye na, pyi nang gaw, dai ni mahkra gaw preparation hkyen lajang na, myit masin kaw na Karai Kasang kaw sa yang hkyen lajang ai lam ndai re ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw nawku daw jau ai lam gaw, nawku jawng n sa yang, myit n pyaw majaw dai hku n re sha, nawku jawng sa ngu hpe, gaja wa myit masin kaw na sharawng shara sa ai lam, ndai rai ra ai. Israela ni hpe Karai Kasang grai pawt ai gaw dai re. Masu na Karai Kasang hpe nawku ai hpe n ra ai. Amo laika daw ba 5 daw ji 21 kaw na 24 hta, nanhte galaw ai poi ni hpe ngai n dawng nna matsat kau nngai, nanhte a shawa zuphpawng ni hta ngai sharawng awng nga na n rai, gaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadung hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la na nngai. Hpum sau ai yam nga ni hpe mahku hkungga jaw timung, ngai hpa n nawn na nngai. Nanhte a mahkawn mangwi ai ga wu ngoi ai hpe jasim kau mu, na tingse ai ni a mahku ngai n na ra nngai. Kalang la anhte shadu ai gaw, Karai Kasang gaw shi hpe mahkawn ai, shi hpe wu wu di di mahkawn shakawn jang, alu law law jaw, awt hpau, sau hpum ai, hpum sau ai sagu ni hpe jaw jang, Karai Kasang grai ra na re ngu na anhte shadu ai alu law, Karai Kasang tsun ai, ngai hpa baw di na ta? Nanhte nawng jau, nanhte a hpawng di ai poi galaw ni ngai n ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang hpe masu na daw jau ai, masu na jaw ai. I, Karai Kasang tsun ai gaw n madat, Karai Kasang hpe majoi mi masu na daw jau ai, tengman ai lam n lawm jang n ra ai. Dai majaw, daw kaji 24 hta, tara malang ai lam hka zawn dinghpring ai lam tut lui nga na ai hka nu zawn lui nga u ga. Tara malang ai lam, dinghpring ai lam, dai hpe tatut asak hkrung lam hta n galaw ai sha, majoi mi Karai Kasang a man e sha, i, ntsa lam, nawku daw jau lam hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, kalang lang gaw anhte nawku daw jau ai ngu shaloi gaw, laban shani gara hku nawku daw jau ai ngu hpe anhte myit ai hku rai nga ai. Karai Kasang gaw laban shani gara hku nawku daw jau ai sha n re. Monday kaw na Saturday i, bat 1 ya kaw na 6 ya, tup hta nang gara hku asak hkrung ai ngu ai, dai hpe ma shi yu ai. Laban shani na hkungga hpe hkap la na, n hkap la na ngu gaw, nang bat 1 kaw na bat 6 ya shani nang hpa baw galaw ai ngu hpe Karai Kasang yu ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai. Anhte na hkungga gaw, ya nang kaw Kain hte Abela na hkungga hpe ngai sumla gaw madun taw i, nawng ya hte sha gaw n ram ai ta? Madat mara, kaja wa gaw, hkungga ngu gaw sagu asai hkaw na nawng ya na lam hpe Karai Kasang tsun da timung, Abela dai hpe madat ai. Kain gaw shi kam ai hku nawng ai. Dai majaw n hkap la ai. Dai majaw, hkungga ngu nawng ai hte ngut sai n rai, Karai Kasang ra ai hkungga dai ahkyak ai. Nawku ai hte ngut sai n rai, jet ai nawku daw jau lam rai jang she, Karai Kasang hpang de hkrang pru ai. Dai majaw, dai ni anhte KIKBC hpung masha ni, anhte myit ra gaw dai re i, nawku hpung nga taw hte n ram ai, jet ai nawku hpung rai ra ai, kamsham taw hte n ram ai, jet ai makam masham rai ra ai, nawku daw jau taw hte n ram ai, jet ai nawku daw jau lam rai na, ahkyak ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw tengman ai hpe, jet ai hpe ra ai Karai Kasang re ai. Karai Kasang hpe anhte gara hku mung n mai masu ai. Karai Kasang man hta mahkra gaw asan sha re ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang man hta Myen hku nga gaw, ashi ku ashi dai i, tinang re ai hte maren sit shang na, makoi makap ta masu makaw rai na, sit shang na ndai gaw, Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe kaja wa jet ai nawku daw jau lam ngu shaloi gaw, Karai Kasang man de sa shaloi asan sha i, Karai Kasang hpe anhte myit masin mahkra hpe hpaw dan, tsun dan, hkai dan rai na, Karai Kasang hpang de sit shang ai shaloi she, Karai Kasang a man hte sit shang ai anhte nawku daw jau lam ni gaw, Karai Kasang hpang de hkrang pru ai, Abela hkungga zawn rai na, Karai Kasang hkap la na re. Dai gaw, anhte kaw na Karai Kasang ra ai nawku daw jau lam re. Dai gaw, anhte hpe hpan da shaloi na, Karai Kasang a yaw shada lam re ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe jet ai nawku hkungga, jet ai nawku daw jau lam, galoi mung sak jaw lu ai ni tai hkra, anhte jawm shakut sa wa ga, ngu nna yawng hpe ndai lam hte n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.